guys, tadi aku baru aja beli telur burung. Emang beneran ini telur burung guys. Ya udah, mari kita coba. Ini biasa aku kalau makan ini ya, giniin, pecahin. Kita buka semuanya nih. Wih, sampahnya kita terus ini. Oke, mari kita. Guys, sudah dibuka sama aku. Mari kita coba. Ini kayaknya kita harus langsung caplok deh. Oke guys, maaf ya guys, aku cuma nginterin di bibir aku doang karena nanti kena penyakit, maaf ya. Oke, mari kita coba. Bismillah.